Noon Aerox version 2 Lisanag assembly kay wala na eh. Wala nagakupot. Uyog kayo. Sige, aras busing. Yeah, tulisan. Dara. Nagsabot na ito last. Dara. Sige. Tang headlight. So, ato ilisan og assembly. Sige. So, update. Tawad na to ang headlight assembly. Yeah, tawad na sa nato cover. Tawad na to sa unit. Dara. Ato na po straight ang bracket. Sige, tawad na to. Update, tawad na to. Ikaw na on mo sing. Okay. Good job sing. 3 years warranty. Ay lang bangga. Sige. So, maro to. Peace out.